Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Ayo dah. Kemana Lai? Kita pamer-pamer sama Toing biar dia iri dengki. Lah, kemon kawanku. Kita orang kaya. Toing orang miskin. Kita orang kaya, ye. Yeah. Toing orang miskin, ye. Lah, lu ngapa sih Den? Tawa-tawa aja, kagak berhenti-berhenti. Baru dapat duit banyak aja, udah stres lu. Tahu Lai, rasanya gue pengen tawa. Terus masa? Kak. Ya, tanda-tanda mau gila ini lu mah. Udah ah, gue mau DP mobil dulu. Lah, ajak gue lah. Gue juga kan pengen punya mobil, Lai. Gue mau beli Pajero, Den, biar bisa pamer-pamer ke Toing kalau gue kaya beneran. Sama, Lai. Gue juga mau beli Pajero biar Toing makin iri dengki. Iya ilah, yang lain apa? Kagak kreatif banget lu, pala bohlam. Wih lah, akur banget lu Mang, kayak biji. Selalu berdua, jangan-jangan lu main minyak-minyakan ya, gara-gara kagak laku-laku. Buset ya, songong buat bocah mulutnya. Gue pecat lu jadi ponakan gua. Iya Den, pecat aja udah jadi ponakan lu. Yakin lu mau mencat gua? Ntar kalau kagak punya duit, jangan cari gua lu ya, Mang. Wah, ngeremehin kita dia, Lai. Sini lu, deketan. Kepret pakai duit kagak nih, Lai, bocah. Kepret Den, biar dia paham siapa kita. Rasakan ini, aduh, rasakan aduh, itu. Aduh. Bibir berlipat-lipat ganda. Lu dengerin ya. Oke, kemarin-kemarin gue minta duit mulu sama lu. Tapi sekarang lu lihat nih, siapa gua sekarang? Kakak. Buset, sombong banget. Baru megang duit segitu, gua pakai dikepret. Oke, kalau begitu, awas lu ya, Mang. Minta cabai, minta bawang ke rumah gua, kagak gua bukain pintu. Apalagi minta duit, gua kepret balik lu. Lah, siapa takut? Nggak mungkin itu terjadi. Kakak. Ayo, Lai, kita DP mobil. Pokemon dan sakit hati banget gue, diledek begitu Mang Tolai emang Golden. Sama Ing, emang lu doang. Kalau menurut gue nih, lu punya duit nih ya? Iya. Lu kan punya duit nih. Iya, terus? Gue pinjem dulu sini cepet, jauh lagi ngamuk ini. Buset, emang sama-sama kagak punya duit, lagi minjem. Iya, gue lupa. Duit kan takut sama lu ya. Tapi kalau menurut gue nih ya, lu punya duit, lu bisa depo. Tapi bagi gue enggak nyok. Ibaratnya gue nggak bisa depo nih, lawan orang yang bisa depo, bisa jadi gue menang. Soal kerongkadian, lu minjem duit sama temen ngakunya buat makan, tapi lu depoin tokai. Ngapa jadi ngomongin tokai? Fokus sama Mang Tolai. Habisnya emosi gue. Saking aja Tolai mamang lu. Kalau bukan mah habis gue kampak jempolah. Sekarang mah kagak mandang dia siapa udah. Kalau emang lu mau kampak mah kampak aja udah, Uk. Oke, ntar lu lihat nih Ing. Kalau dia ngeledek kita lagi pokoknya jangan panggil gua Kauk Pan Hoten. Kalau dia kagak gua kampak batang pinggangnya. Woi, orang susah, berduaan aja lu kayak biji. Buset, songong buat Ing. Gua kampak aja nih. Shit, keselamat gue ya ngeliat dia seneng. Paranin Uk, kampak jempolah. OTW. Nih, lu mau duit kagak Uk? Tuh, tai burung lapin Uk di lampu mobil gua. Buset, kurang ini Mang. Dah, dibagi duit nawar ya. Tuh, gua tambahin 2 lembar. Oke, thank you. Sebelah mana Mang itu tai burungnya? Itu di lampu yang sebelah kanan. Oke, siap. Udah Mang, udah bersih. Oke, orang kaya mau keliling kampung dulu ya. Mau mejeng sama janda muda. Dadah orang susah. Ing, mau dibagi duit 300 sama Mang Tolai. Lumayan buat main inces. Begini nih kalau pengkhianat. Cukup tahu gua Uk sama lu. Tadi aja marah-marah mau ngampak Mang Tolai lu. Giliran dikasih duit aja lu loyok kayak tape. Ya ilah Ing, namanya juga tinggal di negeri dongeng. Apapun bisa berubah asalkan ada duitnya. Wah, kak. Lu kagak mau ini duit? Cepet nih, mau kagak? Kagak. Woi, orang susah, berdua aja lu kayak biji. Jangan-jangan selama ini lu berdua hama ya? Kak. Wah, ini dia Ing. Awas, gua amplas palanya Ing, biar klimis. Amplas Uk, amplas. Tuh, orang kalau kagak punya duit begini nih, udah tahu aja nalurinya. Langsung main paranin aja. Nih cepet, tapi bilang gua ganteng dulu ya. Buset, kurang inilah. Kata-kata kan mahal, Mang. Iyalah, nawar lagi lu, tompel karet. Duh, gua tambahin 2 lembar. Oke, Mang Godan ganteng. Kagak ada duanya udah lu, Mang. Ganteng ah. Toing, mau duit kagak lu? Bilang gua ganteng dulu, tapinya baru gua kasih nih 3 renoy. Oh iya, kerajinan banget gua. Lu kira gua bisa dibeli pakai duit apa? Gope dah gope. Lu mau kasih 1 miliar juga, gua kagak bakalan mau. Sorry ya, gua bukan penjilat, Mang. Munafik lu. Udah susah, sombong lagi lu. Udah, gua mau keliling kampung dulu. Gua mau mejeng sama janda-janda kampung kita. Dadah orang belangsak. Sombong lu, Ing. Sama duit kagak mau. Lumayan jadi 600. Wah, kak. Lah, bagi gue lah, Uk. Tadi gue kan acting doang, biar kagak jatuh banget harga diri gue, Uk. Ya ilah, bilang aja munafik ah. Pakai segala acting lagi. Tuh, cepet. Lah, arang 300 lah. Kan tadi gue yang nyuruh paranin. Kalau gue nggak suruh paranin kagak dapet duit lu. Buset, nemu aja itu ya alasannya. Yaudah dah nih, 300. Nah, begitu dong. Wah lah, indah bener dah kalau begini. Ngadem ditemani wanita tercantik di kampung sini. Neng mau jajan apaan sayang? Tinggal sebut aja, langsung A beliin. Apa aja, A? Jajan apa aja deh, yang penting jajan. Ini baru cewek idaman, kagak matre. Kita jajan ke Indomai ayo. Ih, Aa norak banget sih. Masa jajannya ke Indomai? Ke Grand Mall dong, Aa. Buset, kata gua agak matre kali. Tapi kagak mengapa dah. Soalnya duit Aa banyak, jadi oke terus Aa. Tapi sebelum kita OTW, boleh kali Aa cium dikit biar semangat. Iya deh boleh, tapi sedikit aja ya Aa. Iya Neng, dikit kalau kagak hilap. Aa cium ya. Kagak ada yang indah hari-hari gua selain hari ini. Apalagi udah ada Neng Boto ini di sini. Neng mau jajan apa mau jalan-jalan ke Bali, Neng? Ih, aku mau dua-duanya, Aa. Buset, olok amat ya. Tapi nggak apa-apa dah, selagi AA banyak duit, slow. Ya udah, kita jajan dulu. Habis itu baru kita OTW ke Bali ya. Asik, AA ganteng deh. Lah, dari dulu AA emang udah ganteng, Neng. Terus kapan jajannya, AA? Iya. Tapi sebelum jajan, AA boleh kagak nyium Neng? Boleh deh, tapi dikit aja ya. Ya udah, kagak mengapa. Yang penting kena. Buset. Buset, lagi ngapain itu aki-aki? Lah, aki-aki kagak waras kali ya. Siang-siang lagi mau main ciuman di situ. Woi, Mang, bangun Mang. Awas Ing, gue siram Ing. Buset, kagak waras lu ya, Lai. Lah, mata lu. Ada juga lu yang kagak waras. Lah, cewek gue mana ini tadi di sini? Lah, iya ini. Cewek gue mana Den? Kok hilang ya? Lah, mobil gue kemana ini, Lai? Ya, dialah. Waduh, mobil gue juga kagak ada, Den. Lah, lu ngapa sih, Mang? Cewek gue, Ing, sama mobil gue hilang. Iler lu itu, lap dulu berdua, bobot sangit. Wah, begini nih, kalau tidur kagak baca doa lagi. Apalagi di bawah pun asem. Kan ada lu hayal-hayalan setan. Ya, Dan ternyata kita cuma mimpi jadi miliarder Hong Kong. Iya, Lai. Kalau begini rasanya, gue pengen mimpi terus, kagak mau bangun-bangun. Mati aja, Den. Kelanjuran kalau kagak mau bangun mah. Udah, intinya gara-gara judi nih kita jadi berhalusinasi, Den. Pada dasarnya emang gak ada orang yang kaya gara-gara judi. Menang pun cuma sesaat, abis itu dikuras lagi kita.